akkagi di ṣṣebḥit akini, deg yiḍ akked di ṣṣebḥit akini, bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akka yid-wen. Gar-aneɣ kra n tsaɛtin, ad turar la JSK akked CRB dihina deg unnar n 20 ɣuct di Lezzayer tamaneɣt. D yiwet n temlilit yesɛan azal meqqren, ama d CRB, ama d la JSK. Ɣef wayakini, aṭas n lwelha ara yuɣalen ɣur-s. Surfet-iyi kan ad seggmeɣ nnwaḍer akini, s l'éclairage ur yi-d-yettbin ara mliḥ. Ur ẓriɣ ara acuɣef. Surfet-iyi, ur ẓriɣ ara acuɣef l'éclairage n'est pas bien. Surfet-iyi kan dqiqa. C'est bon. C'est bon, yettbin-d akkagi, maɛlic, ad nexdem akkagi. Donc, nniɣ-awen, tamezwarut, yeffeɣ-d lexbar iḍelli ɣef Rezqi Ḥemrun ad iruḥ di la JSK. Donc, nezmer ad d-nini officiel, xas yeɛni i la page n JSK, ulac acu i d-yeffɣen officiel, ur d-nnin awal fell-as di la page officielle n la JSK, ad nuɣal ad nehder fell-as, axaṭer nwala kan kuki dinna, ad nerr lwelha ɣur-sent imahat. Donc, nerja armi d nṣaf n yiḍ, armi d 11:30 n yiḍ, bac Ḥemrun s yiman-is ikonfirmi-d belli ad iruḥ di la JSK, ixebber-d belli amek ara d-nini, il a remercié akk le staff technique, wid akk i d-ixdem, donc ad iruḥ, c'est officiel, d netta i t-id-yennan di la page officielle n Rezqi Ḥemrun. Donc, d acu, anwi d Rezqi Ḥemrun? Rezqi Ḥemrun, comme 3 snin ayakini yella di la JSK, netta lḥaqiqa n la région akini, d'origine la région akini, di tama n Buzgan, i taddart Iḥiṭusen, i tɣiwant n Buzgan. Ilul di Lqebba, ass n 10 meɣres 1996, yesɛa 25 n lesnin di leɛmer-is, d ilemẓi aṭas i yesɛa ar zdat, ad t-id-ibeggen, ad d-nini kan, xas iruḥ i la JSK sur un coup de tête, di lmeɛna, mačči coup de tête, meḥsub akka, lmeɛna-s yewwi-d iswi s uqerruy, twalam, yiwen iswi icebḥen s waṭas, donc, i temlilit-nni i d-yellan dagi deg unnar umenzu n novembre, anda terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Muludya n Lezzayer, terbeḥ timlilit akini, donc, anda un grand rôle revient i Ḥemrun. C'est comme un baroud d'honneur i yexdem ass-nni, netta yeẓra, nekkni ur neẓri ara. C'est vrai. Netta yeẓra, nekkni ur neẓri ara. Lmeɛna-s, akken s-yehwa ar wanda ara iruḥ, imahat i yurar akkenni, yeqqel-it-id ṛṛuḥ ar wurar, ad yelɛeb, ad yuqem. Balak d ayen i t-ixuṣṣen di la JSK. Axaṭer tineggura-yakini, capitaine d'équipe, meɛna ur t-id capitaine d'équipe acḥal ayakini, deg wasmi yeṭṭef capitaine, asmi iruḥ, amek i s-qqaren winnat-nni, muhim, yella capitaine d'équipe, meɛna yeqqel ur t-id-ssekcamen ara, yekcem-d di la deuxième mi-temps. Balak lmural-ines dinna i yebda iɣelli di la JSK. Tura, xas yeɛni yexdem lmeǧhud-is, yurar, yewwi-d iswiyen, yessefraḥ les fans. Aṭas n wid i d-yewwin awal fell-as di la page-ines, waḥed kter n 1600 commentaires i 4 swayeɛ. Nwala-t i 4 swayeɛ, nwala-t ar lefjer, waḥed 1600 commentaires. Ur ẓriɣ ara tura anda wwḍen, waḥed 178 partages, nwala wama tidak-nni, j'aime, et cetera. Mačči d kra. Lketṛa n wid i d-yewwin awal, d acekker i t-id-cekkren, nnan-d awal lɛali fell-as, ttmennin-as ad yerbeḥ anda nniḍen, anda ara iruḥ. Nini-k Ḥemrun, uqbel ad d-iruḥ ar la JSK, Yessen yiwet terbaɛt kan, asmi meẓẓi akk-ya, dakini di tmurt n Lezzayer, la JSM Bjaya, ɛla ḥsab akken nufa le parcours-ines, lketṛa yurar di Fransa, i Saint-Apollinaire, i Dijon, akked l'ES Wasquehal, voilà anda yurar tura. Lhedra qqaren imahat ad iruḥ ɣer l'Espérance de Tunis, balak ar dinna yid-sen i deg yestenya belli ad yerzu ar dihina, ad yili, yugad ad yeblisi di le match akken i d-itteddun, CRB, l'USMA i d-itteddun, d ayef yeḍleb imahat i la JSK bac ad as-serrḥen. Donc, netta le contrat-ines, lḥaqiqa, le contrat n Ḥemrun ifuk le 25 juin. Le 25 juin ifuk le contrat-ines. Mais akken xedmen la prolongation, prolongin akk les contrats, arma ifuk le championnat. Donc, yezmer ad ikemmel ad yurar mebla ma ɛawden stenyan un contrat neɣ. Donc, Ḥemrun, nwala i le site-nni n les transferts, umi qqaren Transfermarkt, lqima-s tuli gar 600 000 ar 700 000 les euros. Ssuma-s sur le plan commercial, voilà, le mercato, akken qqaren, i 600 000 ar 700 les euros. Donc, le site umi qqaren Transfermarkt, le site des transferts, et cetera. Voilà, nettmenni-as i Ḥemrun ad yerbeḥ anda iruḥ, quand même, d yiwen uqcic ur yesɛan ara, ur ixeddmen ara les problèmes, il est correct, ur nsell ara fell-as akkagi kra tlufa n diri, iban yetturebba, ad s-nini ad ikemmel kan akkagi, d abrid lɛali ideg yella. Ass-akini ifuk uɣrum dakini di la JSK, ad d-yaf ncallah xir anda nniḍen, u la JSK di tama-s ad d-tawi akka imyuraren, ncallah ad d-taf wid ara t-icuban, ad yurar di la JSK. Ad nuɣal ɣer temlilit, ad d-iniɣ kan, neɣ ad nuɣal ɣer temlilit n wass-akini n la JSK, ad d-tili akken teẓram ɣef 6:15 deg unnar n 20 ɣuct gar la JSK akked CRB. D timlilit ara d-iɛeddin normalement di TV6, donc ad nezmir ad tt-nwali u ad tt-id-nkumunti mbeɛd. Ad nini kan di la liste des convoqués i d-iceyyeɛ, i d-yeffɣen di la page officielle n la JSK, iɣab Ben Cɛira d Buleḥya, wikini blisin, Ḥemrun iruḥ, ayen diɣen i nwala d Ben Crifa i iɣaben, ula d netta ad yili ula d netta yeblisi à la dernière minute, donc yesɛa un petit bobo, ɣef wayakini ur bɣan ara ad t-uqmen, neɣ bɣan ad t-jemɛen, surtout la finale, la Coupe de la Ligue, parce que d tinna kan i s tezmer la JSK ad tuqem ar zdat, axaṭer bdant leḥwayeǧ akkit tteddunt, neɣ les coulisses bdant xeddment, tura ad d-nawi awal ɣef. Ad d-iniɣ kan di la page officielle n la JSK, i la liste i d-fkan, la liste i d-fkan les convoqués, mačči d tinna n l'image, d tinna n la liste, la liste-nni llant tlata les coquilles, ur bɣiɣ ara, ur d-qqareɣ ara d acu-tent, d acu, neḍmeɛ ad rren ddehn-nsen wid yettabaɛen la page-akini, belli ad afen llant tlata les coquilles, la carte, ismawen-nni, les joueurs i d-convoquin, nwala di le quatrième mačči d isem, le septième mačči d isem, le 16e mačči d isem. D ayen nniḍen i d-yuran dinna, ur neẓri ara, balak sɛan un virus, neɣ d abɛaḍ i sen-ikecmen le système, axir ad rren ddehn-nsen, Ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah, akken qqaren, parce que nwala il y a un problème di la liste écrite, hein, la liste écrite. Mačči la liste-nni n l'image, anda ad tt-id-xedmen cwiya sya, cwiya sya. La liste complète des convoqués, nwala le quatrième, non, le septième et le 16e, mačči d ismawen, d ayen nniḍen. Donc, ad rzun, ad kurijin, balak, pour ne pas donner une mauvaise image ɣef la JSK. Yeffeɣ-d ṣṣbeḥ-akini winnat, aneɣmas Samir Lɛamari di la page Facebook-ines, ixebber-d, winna-d ad yili la Ligue de football i taggara twexxer la 35e journée, anda niqal ad terzu la JSK Lemdeyya ad turar dihina, taggara, le 3 août, mačči d la 35e journée ara yilin, tina tettwawexxer, balak pour le 6, ad d-tili temlilit gar la JSK d l'USMA dihina deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi. Ma d la 35e journée ad d-tili, akka ad d-nniɣ, ad d-tili donc retardée pour le 6. Mbeɛd le 6 ad d-tili la 36e journée. La 36e journée, anda la JSK ur tezmir ara ad turar, axaṭer nettat ad turar akked Magra azekka-nni, donc la 36e journée le 9 août, le 10 août, neɣ le 9 août akya, imahat ad d-tili la finale la Coupe de la Ligue, anda la JSK elle a intérêt ad terbeḥ. Elle a intérêt ad terbeḥ bac ad teqqim di la compétition africaine, parce que le podium ad yeṣɛeb s waṭas. Iḍelli la FAF tennejmaɛ, txebber-d belli le championnat ad ikemmel alamma ifuk. Txebber-d belli diɣenni le mercato ad yebdu ass n 6 ɣuct alamma d 20 tuber, du 6 au 20 octobre. Txebber-d belli la formule n championnat ad yili s 18 trebbuyaɛ. Donc 18 trebbuyaɛ ad urarent wway-gar-asent, 18 matchs aller, 18 retour. Voilà amek ara d-teḍru. Le début du championnat 2021-2022 ad yili ass n 23 tuber. Voilà d acu ara d-nini, ad d-nini kan diɣenni le 10, la FAF tdisidi le 10, donc le 10, amek i s-qqaren, août akini, ad xedmen le classement général, ifi ad ssalin anta tirebbuyaɛ ara d-yekkin di les compétitions africaines. La Ligue des Champions sin, la Coupe de la Confédération africaine de football sin. Akken teẓram, amezwaru d wis sin, donc, ad ikkin di le classement, ad ikkin di la Ligue des Champions, ma d wiyiḍ, wis tlata, ad ikki di la Coupe de la CAF, wis rebɛa d win ara yawin taqbuct n la CAF. Voilà. Akkagi. Deg zik, akkagi, mačči taqbuct n la CAF, taqbuct n la Ligue, surfet-iyi. Wis rebɛa d win ara yawin taqbuct n la Ligue, c'est-à-dire ama d JSK, ama d Magra. Tura ma d Magra ara tt-yawin, JSK, ma yella ur telli ara le podium, ur tt-id-yettṣiḥ walu. Mais ma yella d JSK ara yawin la Coupe de la Ligue, u, amek i s-qqaren, la JSK ad yili tewweḍ ɣer le podium, nettat axaṭer c'est possible ad taweḍ ɣer le podium, tezmer ma yella terbeḥ timliliyin-agi i tt-yettrajun, CRB akk d l'USMA akk d tiyaḍ, ad xedmen un classement, u ad s-ḥesben les indices. Donc, nettat tezmer ad tessiweḍ alamma d le podium. Donc, ma tewweḍ ɣer le podium la JSK, Win ad d-yekkin di la CAF d Magra, mačči d le quatrième, akken xedmen ilindi, mačči d le quatrième di le classement championnat ara d-yekkin. Donc, d Magra, d win ay yuraren la finale, xas ixṣer-itt, ara d-yekkin di la Coupe de la CAF. Voilà amek i tsegzem la FAF, txebber-it-id iḍelli, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, amek ara d-nuɣal ass-akini, ad d-nini kan le match-agi n CRB, la JSK ad truḥ cwiya, les fans, ad d-nini les fans, mačči la JSK. Ur nhedder ɣef la JSK. Ad d-nini les fans, ils sont un peu perturbés. Imar-asen Lḥemrun iruḥ. Il y a des blessés. Lweqt ideg CRB tettraǧu de pied ferme bac ad terbeḥ. Ad teṣɛeb temlilit, ad teɛer. Donc, il faut se préparer au pire. D acu kan, ulac fell-as, akken yebɣu yili lḥal, l'essentiel tilufa ad frunt i la JSK ɣer zdat. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ṣṣbeḥ-akini, ad s-nini bonne chance i Ḥemrun, Ḥemrun Arezqi, quand même. Nekki, personnellement, walaɣ les joueurs amek i tturaren, gar-asen Ḥemrun, imi ara tfek temlilit, ttɛeddayen-d rrif-nneɣ, axaṭer nekkni nettili dinna di le terrain, ad nqerreb les joueurs, wala ay aytma, imi ara tettwalim, imi ara tettwaliḍ ɣer wudmawen-nsen, xeddmen lxedma tameqqrant. Nekkni nettwali kan, nettnezzih, nettɛeggiḍ, tiri, awi-d, yefreḥ, yuqem, nutni ttneɛtaben. Nwala-ten amek diɣen i ttemdeggaren gar-asen, amek i les joueurs. Cfiɣ akka des images gar-asen, l'image n Ḥemrun, ttwaliɣ-t amek yetturar, avec vraiment une grande combativité. Nettmenni-as lxir, nettmenni ad yerbeḥ anda nniḍen, ad yuɣal c'est une grande vedette, pourquoi pas international, ad iruḥ akka am wikini iruḥen akkit Belɛemri, akka am wikini i d-yufraren, axaṭer tura ma yeqqim daki ad yenḍel ɣef yiman-is, diɣenni, d acu l'avenir yellan dakini, l'équipe nationale ɣelqen pour les locaux. Xedmen-asen une équipe nationale des locaux. Ça veut dire d wid yellan kan i l'Europe, i qui n'importe quelle équipe tebɣiḍ, ima ahat ad k-id-iṣaḥ ad tleɛbeḍ i l'équipe nationale, tandis que wid ileɛben daki, xas ssnen, xas sɛan des qualités extraordinaires, ulac wara yerren ddehn-nsen ɣur-sen. Sakini, c'est un problème qui se pose le football national. C'est pas normal, toute l'équipe nationale ad tt-id-awin di l'étranger. C'est pas normal. Nekkini, je trouve anormal. Belmadi ad d-yettawi kan à l'étranger les joueurs. Llan les joueurs akka am Ḥemrun, akka am wikini yellan ama di Lmuludya, ama di CRB, llan sɛan des qualités. Ad twalim ma yella ur ttaẓen ara zdat, ma yella ur d-rebbḥen ara tiqbucin i tmurt. Donc, imi ara twaliḍ akka tura Ḥemrun, ad iruḥ ama ar Tunes, llan wid iheddren ar Maṣer, llan wid iheddren ima ar Fransa, mazal ur d-yenni ara netta ar wanda ara iruḥ. Bla ccek ad t-id-yini, d ass-is ad t-id-yini, Kamal ad yaɣ awal-iw, ur ẓriɣ ara ma t-yaweḍ wawal. Axir ad t-id-yini rapidement bac ad thennin. Axaṭer ma ulac ad qwent les supputations, ad bdun ad heddren à gauche à droite. Ad d-yini axir akken d-yefka iḍelli ɣef 11:30, au lieu ad s-id-ssawalen amek akka, ma truḥeḍ ɣer ṣṣeḥ neɣ ayen, yefka-d un petit mot anda i remercie les supporters, i remercie la direction, akked le club n la JSK, les staff-ines, i xlaṣ, tefra, teddez tebrez akken qqaren akken. Donc, neḍmeɛ ad d-yini rapidement ar wanda iruḥ, u diɣen i wid ara iruḥen, ad d-inin rapidement ma ad ruḥen neɣ xaṭi, bac akken ad ẓren diɣen wid imḍebbren n la JSK, ad ẓren anwa ara d-awin, d acu i yuḥwaǧen, et cetera. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ass-agi la JSK ad terzu ɣer CRB amoindri, akken qqaren, parce que akka, Buleḥya, Ben Cɛira, Ḥemrun, Ben Crifa, wigi c'est des piliers n l'équipe, ad ɣiben, akken tebɣuḍ tiliḍ, ad s-tiniḍ nesɛa des doublures, nesɛa wid ara irumplasin iweqmen, xaṭi. Yiwen am Ben Crifa ma iɣab, c'est tout, ad yili anda s yili, ulac akk lhedra. Buleḥya diɣenni tineggura-yakini ibeggen-d belli imi ara yili, aṭas les défenseurs i t-ittuqamen, i t-ittɛassan, akken ttɛassan diɣenni Ḥemrun, bac akkenni ur sen-id-yettawi ara le but. Aya yettaǧǧa imyuraren nniḍen n la JSK seɛɛun un peu plus d'espace bac ad rebḥen. Voilà, d waki kan, acḥal d abrid tura wen-id-nniɣ akka, d waki kan. Axaṭer ad ruḥeɣ ad wen-iniɣ d waki kan, mbeɛd ad d-mmektiɣ kac ḥaǧa ad tt-id-iniɣ. Voilà. Ass-akini yeḥma lḥal aṭas dakini di Tizi Wezzu. Yeḥma lḥal, aṭṭan n Covid ileḥḥu, ttḥadarut iman-nwen, wid yellan da, wid yellan i tmura n berra, icerk-aɣ akked waṭṭan akka tebɛed Rebbi, ad t-ikkes Rebbi, ncallah, wa d-ifk Rebbi ḥellu akk i yimuḍan yellan, wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Gar-asen, akken i wen-id-nniɣ iḍelli, yella yiwen umeddakel akken i neɣra lǧemɛa n Ssariǧ akked Cihana Bacir, i l'internat, nɛac i l'internat, meḥsub pratiquement ṣṣbeḥ tameddit akken i nettili, nettɣima 3 cchur bac ad nruḥ ar imawlan-nneɣ. 3 mois, nettɣima i lɛid, i leɛyud akka i d-nettruḥ. Bac ad aɣ-id-krun lkar n Ɛemruc, dihina di Makla, aɣ-awin ayma d Buzgan, axaṭer le transport yettxaṣṣa, ur nettruḥ ara chaque week-end, nettɣima interne, anda tella la discipline, netɛellem-d la discipline, imawlan-nneɣ ɛellmen-aɣ les valeurs, di l'internat, mlen-aɣ la discipline. C'est pour ça daɣ i d-tafem tiswiɛin, on est trop, hein, carré, akken qqaren akkenni, on est intraitable i temsal-akini. Alors nekki d ɛemmi Ḥmed, ad t-irḥem Rebbi, d taddart n Sidi Ɛmer, yewweḍ leɛfu Rebbi iḍelli, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Am netta, am Yusef Cebbini, taddart n Ssaḥel, am Xellaf, Ḥaǧmi, llan wiyiḍ, yella ad d-smektiɣ diɣen Ameẓyan Ɛebdennaṣer, akken i neɣra deg Iɛeẓẓugen, ad t-irḥem Rebbi ula d netta, ula d netta yesɣaray l'anglais. Ttmektayeɣ-ten-id akkit, akken i d-nekker, akken i d-nekker. Llan wid yewwḍen leɛfu Rebbi diɣen nniḍen, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. C'est triste, nniɣ-awen, ddunit akkenni tettaẓ ar zdat. Nekkni, ɛla kulli ḥal, d lweqt-nneɣ, meqqrit, il faut s'attendre. On s'attend à tout. Nekki, personnellement, je m'attends à tout. Donc, nettkel ɣef Rebbi, melmi d-yewweḍ lmijal, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Voilà, d acu kan, wid ara d-yeqqimen, ad ten-iṣebber Rebbi merra, wid imi iruḥ akka wabɛaḍ, ad ten-iṣebber Rebbi. Ttḥadarut iman-nwen, aṭṭan-agi yuɛer, surtout le variant-agi Delta, yetteṭṭaɛ s waṭas, yetteṭṭaɛ, yetteṭṭaɛ, aṭas n wid ur ttarran ara ddehn-nsen, ama di tudrin, ama d anda nniḍen, ttḥadarut iman-nwen. Ttwaliɣ qqlen ar les bavettes, ddiɣ-d iḍelli le bus, walaɣ rsan akk yimdanen les bavettes, est-ce que ugaden aprusi neɣ ugaden le variant-akini? Nekki mačči d aprusi i ugadeɣ, c'est le variant-akini, la bavette-inu ttawiɣ-tt. Ttḥadarut, u vacciniwt daɣen, aṭas n lehḍer yellan ɣef le vaccin. Tura nettkel ɣef Rebbi. Nnan-d lɛulama, wid yesɛan tamusni di tezmert d lɛali-t le vaccin, ad neddu di lǧerra-nsen, d nutni yessnen, nnan-d d lɛali-t le vaccin-agi, ilaq ad tvaksinim, ad nruḥ ad nvaksini, uḥḍadin, ur nettqellib ara tiḥerwa tizerwa, yekka ḥaǧa ur nessin ara nekni. D wid yesɛan tamusni ara ɣ-id-yemlen dans tous les domaines. Win yesɛan tamusni di tenhart d winna, win yesɛan tamusni di tezmert, d win ara d-yinin, win yesɛan tamusni dans tous les domaines, d win yesɛan tamusni ara d-ittwellihen wiyiḍ, wiyiḍ ad smeḥsisen. Ur nettuɣalet ara nekkni tineggura-yakini, ad heddren sin, ad d-yekcem yiwen ur yeẓra même pas d acu i heddren, ad isel kan yiwen wawal, ad yebdu ad yettekspliki ula d netta, ad d-ifk ṛṛay-is, mačči ad d-ifk ṛṛay-is, ad d-yemmel. Alors que axir ad yesmeḥsis yiwen aṭas, imi ara d-yehder, ad d-yehder ticki ilaq ad d-yehder. Voilà. Nekkni nxeddem akkagi, principe akini, ur d-nhedder ara tiswiɛin, arma nnan-aɣ-id d acu ara d-tiniḍ a flan. Arma nnan-ak-id. Le bon conseil, yeɛni, imi ara ihedder yiwen, tamezwarut ur ilaq ara ad yettɛeggiḍ. Bac ad s-id-smeḥsisen yimdanen, ilaq ad ihedder s leɛqel bac ad d-fken ameẓẓuɣ. Parce que ma theddreḍ tettɛeggiḍeḍ, yiwen ad ihedder d wayeḍ, en même temps ad k-id-yesmeḥsis, mais ur k-id-ifehhem ara akk d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Donc, le premier principe, hedder s leɛqel, mačči dɣa ad theddreḍ ar iciwi-k, mais hedder s leɛqel. Tis snat, ur d-hedder ara, ur d-hedder ara, ḥaca ma nnan-ak-id wid iheddren, ad k-inin d acu i twalaḍ kečči, d acu i twalaḍ a si flan. Umbeɛd dinna ini-d awal-ik, ad k-in-smeḥsen. Ma yella d kečč ad d-ikecmen kan ad as-tiniḍ, ad imposer, izmer yiwen ad as-yini, wayen irebbeḍ-d kan. Donc, voilà, d lɛali ad tɛelmen leɛbad les méthodes-agi. Tis tlata, ilaq yiwen mi ara d-yini awal, ilaq ad d-yini ṣṣwab. Ur yettneɛɛil ara kan, neɣ ad d-yeqqar yir awal, ad icemmit wiyiḍ, ad igezzar, voilà, ur ilaq ara, ur ilaq ara. Diri yir awal f lɣir, ama yella, ama ulac. Win yellan, win iɣelṭen diɣenni, d lɛali yiwen ma yeɣleṭ, ma twalaḍ yiwen yeɣleṭ, pas obligé ad tɛeggḍeḍ fell-as, ad as-tiniḍ, oh, tɣelṭeḍ, ad tessekreḍ akked fell-as, ayen akked ad tḥeccmeḍ. Non. Nekkni nesɛa ttrebga-nneɣ, ma twalaḍ yiwen yeɣleṭ, ad truḥeḍ s leɛqel, ad s-tiniḍ ya a flan, ad s-tiniḍ ayen i d-tenniḍ akkenni, wellah tɣelṭeḍ deg-s, ad tessreḍ, ad tessreḍ, ad s-tiniḍ wellah tɣelṭeḍ. Ma yexdem lɣelṭa akka deg ubrid, deg winna tarwa bɛar neɣ ayen, ad tessreḍ, ur teskarayeḍ ara fell-as, ur teskarayeḍ ara fell-as taɛellamt, akken qqaren nekkni, ha? Kini ad t-isbedd taɛellamt, neɣ ad yesker fell-as taɛellamt, wa yeɣleṭ, ad t-tessufɣeḍ i leɛqel-is, dɣa ma yella yeɛwej ciṭuḥ, ad t-tesɛewjeḍ encore plus. Donc, surfet-iyi, ffɣeɣ cwiya le sujet, neḍmeɛ kan ass-akini, lmatch ad iɛeddi akken iwata, ad d-terbeḥ la JSK, wa d-tuɣal. Nniɣ-awen yeḥma lḥal aṭas. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s tteswira n temdint n Tizi Uzzu, akkagi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.